El Social Security System o SSS ya habla que tiene cuantos reclamos sila ta recibi acerca mga employer quien hindi ta cumpli para el beneficio del di ila mga empleyado. A según con el Senior Communications Analyst del SSS Napra Banal, cuanto según del employer aún que sabe el proceso y policía hindi ta cumpli na beneficio del mga empleyado. Por eso el SSS según después el reclamo del un miembro, enseguida según sila con este ta toma acción. Ta imbia según el SSS ta concern employer un billing letter o demand letter. Aquellos quien para duro y hindi complice según que enfrenta caso y castigo. Chine cases, despite sabi al mga employer, no? Amo sita dali kita kanila aras si despite sabi sila el proseso, hindi sila tasigi. For example, sickness maternity benefit. Kusa ta sila mga employer di aton, debe se paga sila advance con el mga empleyado. Okay? Man sickness to, man maternity to, paga advance. Then man file el employer na SSS, el SSS paga na employer. El cosa ta pa sa ara, hindi. Cosa sila kere, el employer, espera paga el SSS, then paga sila na empleyado. So, debe kel korrihi kita, no? Let us change that practice para hindi makalastima kon el mga miyembro di ato. Según Paco Rabanal, el otro employer según falta el saber acerca del propio proceso, debe seguir si ta cumplir beneficio del mga empleyado. En conexión con este, un 3 días seminar de initial SSS, entendido con mga employer, negociante y mga bookkeeper. El mga participantes mayoría amo el quien ta queda envuelto na transacción na SSS. A según con Rabanal, el seminar tiene objeto educa con mga participantes acerca del proceso na SSS y también mga nuevo programa de la agencia. El institution di aton, we have been campaigning a number of times, a lot of times con el mga information seminar, no? El cosa kami ta presente ara, this is an in-depth seminar to be conducted 3 dia, no? In-depth in a sense na todo cosa to debe sabe na SSS, amo kay kami insinya aki. And we are catering right now employers, no? Kasi di aton mga businessman, di ato mga bookkeeper, those involved in the transaction del SSS, amo se chene aki kita information drive. Aviso del SSS con mga empleyado y miembros para chequear si taman remit SSS contribution el di ila mga employer. Este según puede hacer por medio de visita na di ila website o na oficina del SSS usando con di ila se llama Humid Card. Crystal Almonia, Dateline Zamboanga.